Process is ground truthing or confirming the mineral occurrences in our country. So we have identified the first 15 counties where our officers will be visiting from next week to do ground truthing of critical minerals that we want to confirm. And some of the minerals that we have listed that we want to go and confirm are occurrences of copper, occurrences of base metals, occurrences of rare earth minerals, occurrences of coltan, occurrences of graphite, occurrences of iron ore, occurrences of manganese, and this covers the 15 counties in our country. So we expect that by April, we will have our first confirmation report for the 15 counties, and then from there we can declare others that will also be part of the process. So in the counties that we are beginning with, we have Kitui County, we have West Pokot, we have Samburu, we have Kericho, we have Isiolo, we have Tana River, we have Kilifi, we have Kwale, we have Homa Bay, we have Migori, we have Taita Taveta. Mambo ya madini katika nchi yetu, tunataka kuweka mwamko mpya ili isiwe tu ni sehemu ya kupeana leseni, lakini iwe ni biashara muhimu ambayo italete mapato kwa nchi na ambayo italete mapato pia kwa wale wananchi ambao wanaishi katika sehemu zilizo na madini. Na ĩndĩ livoti ĩsu yĩ ndũma nthĩnĩ wa ũthyũmũo o mũkuvĩ, twamba ũsemba matukanĩ na ngũsyokethya na maũvoo mbeange. Ndambĩte kũthi ũthyũmũonĩ, ũtũmani ũmwe wa mũndũ ũkwasya Erastus nĩ Ambrose kuma Ketanga, Mua Heights. Nĩw'o, Raila nĩwasindiwe nĩ Ruto na etĩkĩle na ayeka maandamano. Ete maũtũmani maku kana woni ĩũlũ wa maũvoo ala nĩndenda kũũnengeleelya kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, ambĩĩa na Ndeto TV na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye ĩtina wa ndatĩka o nini. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Na naũthokya tũendany'e ĩmwe tũminĩe kĩlungu kĩla kĩtialĩte nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya ũiiti. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Na hypertension ĩtina no stress, just relax. Eka na stress. No ikoma masaa 6, masaa 8, masaa 10 ũkomete. Na nĩ ũkũlya ĩ, nĩ kenda yu ũmanye kana mũndũ amanye kana ena kansa ya nondo, no nginya wĩse kwĩw'a ĩkalĩ yu. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maandĩko metwĩa atĩĩ, nzyawa ĩmwe nĩvĩtaa, na nzyawa ĩngĩ nĩyũkaa, ĩndĩ nthĩ yĩkalaa tene na tene. O na syũa nĩyumaa, na syũa nĩyĩthũaa, na kwĩkalatanga nĩ kenda yĩthi vandũ vayo vala yumaa. Kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩtheo, na kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩũlũ, na kwĩthyũũka nzĩanĩ yakyo, na kĩseve nĩkĩsyokaa ĩngĩ ithyũlũlũkonĩ syakyo. Mbũsĩ syonthe nĩsyendaa ũkanganĩ, ĩndĩ ũkanga ndusũaa. Vandũ o vala mbũsĩ syumaa, novo isyokaa ĩngĩ. Ũu nĩw'o Maandĩko meũtwĩa. Ĩndĩ vaa ndunianĩ, andũ aingĩ twĩtonya ũmaelekany'a na kanyw'a. Mũnuka waasya ĩ, nĩngũthi vana, na no twĩsĩ o nesa maaũ nĩmo mekũthi. Mũndũ ũmwe anew'ĩkie ayasya ĩ, ngũvenwa ĩ kĩlũĩ, ndakwete vanda. Nĩw'a nũvĩndũie namba ya simũ. Ũngĩ nake ĩ, anewĩkie ayasya ati mapenzi nĩ ũthaithi wa ũimũnĩ. Onekie aumĩte kliniki. O tondũ ndunia ĩendee na kũthyũũka ta mũkwa wa saa, now'o mavinda ma vata methĩawa maendee na kũtũkwata vaa ĩũlũ wa nthĩ. Nĩkwĩthĩawa na ĩvinda ya kũtana na ĩvinda ya kũmeta. Maũndũ aa onthe nĩkwĩa atĩĩ, kĩla kwakya nĩ ĩvuso yĩngĩ ya kwaĩlya maũndũ. Maũndũnĩ ma mĩtwaano, mĩsyĩ, kũea, kana kũlũngalya kĩinga vala kĩekete, nĩ vaa kĩlungunĩ kya Tũneenany'e. Wĩ nakwa Jacqueline Mbinya, kĩla Wakelĩ kuma saa 2:40 sya mawĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Kalivu nĩendee na kũmanyĩthya, na ĩndĩ ndanamba kũsonga mbee na maũvoo, nĩsoma ũtũmani ũmwe ngalĩko ya Facebook nĩ wake Kaloki John, easya, o vaa Ikũtha ta Ngai watching live, Raila etĩkĩle nĩwasindiwe na aitũlĩa. Na ĩndĩ mawoni maku maendee na kũka, nĩngũmasoma o tũendee na vilingi wa maũvoo. Ngwatanĩo ya ene na atwai ma mota mũsyĩnĩ wa Masakũ na mawĩthyũlũlũko nĩyakũlya atwai ma mota, na mũno mũno ala mathũkũmaa masaanĩ ma ũtukũ, maĩkĩĩthye kana nĩmatetheanĩsya na maovisaa ma volisi kũsyĩmana na andũ ala mambĩĩsye mũtuo wa kũvithũkĩa na kũvena atwai aa mota syoo, o vamwe na kũmaumĩsya. Maũvoo aa nĩ kuma kwĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ ya atwai ma mota mũsyĩnĩ wa Masakũ, Allan Mũsembi. Daniel Mwongela na ĩlivoti. Allan Mũsembi ndaneena na vilingi wa maũvoo nĩumbũla kana syĩko sya ũng'ei na kũvithũkĩwa kwa atwai ma bodaboda nĩsiendee na kwĩkinyĩa mũno. Kĩtuminĩ kĩu ndakũlya atwai asu ma bodaboda ala matwaĩasya mawĩa moo masaanĩ ma ũtukũ kwĩthĩwa me metho mũno na kwĩsũvĩana na mbũlĩli isu. Mũkieyo nĩvoyiwe kamota kangĩ kamwe kala koyiwe kĩsionĩ kya Mũkalala, vandũ area ya ĩkanisanĩ ya JCC kana kwa Kababu. Kwoou nĩngũlya andũ ma bodaboda kũla mekũũngama stage, twĩthei twĩsene, nũndũ yĩonany'a kana athũimi, kana andũ ala masiasya kĩla tĩkwetye, kana wĩa witũ, ũndũ tũkomya mota, ũndũ tũthũkũmaa, mĩkwatĩle yitũ na maũndũ ma mũthemba ũsu, no andũ me nthĩnĩ witũ na katĩkatĩ witũ. Kwoou nĩ kĩndũ kĩseo na wĩtha wĩ ũseo twĩthe twĩsene, we nuo wĩthaa ũkĩte ũthũkũmaa, kana wĩthaa wĩna biashara ũngĩ. Nĩkwĩthĩiwe kwĩna mũthemba wa ũvithũkĩi kĩsionĩ kya Charity, ĩla yĩ kĩsionĩ kya Tumba, o vala mwanake ũmwe wa bodaboda ũla ĩnũkĩte amaũ aumĩte o maũndũnĩ ma ũtanunĩ make, ũtemangĩiwe kĩsionĩ kya kwa Kamũkwa, o vakuvĩ ya mũsyĩ kwake. Kwoou nĩtũkũlya, nĩtĩkũelewa, nthĩ yonthe nĩ nthũku, Ũkamba ĩ kũmũ, kũi mbua, na nzaa yĩ kw'o. Lakini nzĩa imwe ti nzeo nũndũ mũndũ aitemangwa, nde kĩndũ, na iti wa maũmĩsye na nde kĩndũ navenwa. Ĩngĩ ndaelesya kana nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa na maovisaa ma volisi kũsyĩmana na anake ala malikĩlwe nĩ mũtuo ũsu wa kũvithũkĩa atwai ma bodaboda na kũĩkĩĩthya kana nĩmeekĩwa mbĩnĩ na kũkomanwa na kw'oko kwa mĩao. Maũndũ aa ma ũvũlĩli methe mesĩ kana ĩtĩ ũsyĩma namo, tũkwatanie na volisi, na ithyĩ andũ ma bodaboda twaumaalũka ĩthaa yĩ lasima tĩmanye naaũ, na no lasima tĩatĩe tĩmanye naaũ, nũndũ tĩisisya anake maitũ ala mena vitii wa kũmantha, ĩla meoya o kala koo kanini mamanthie, maivikĩa o na kũtemangwa na kũvenwa kĩla mamanthie. Kwoou ala makwetye kĩu kĩsionĩ kya Tumba mamanye na andũ menekee, mekũatĩĩwa, na makwatanwa amo, nĩmeũkomanaa mwĩao, kana no makomanaa mwene nthĩ nesa. Kala kangĩ ndonya ũkũlya nĩ kwa county government yitũ ya Masakũ. Vaa ngũneenea nĩ stage ya Cathedral, vala twĩthĩĩtwe twĩ vo kwa kĩlungu kya myaka 16 yu. Na tasaanĩw'a mũno kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Director wa transport. Kavindanĩ kau ndenda maovisaa ma silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku kuma mũveanĩ wa ũkui kũmakonasya syĩkalonĩ syũkonia ũthũkũmi woo. Stage ya Cathedral, vala twĩthĩĩtwe twĩ vo kwa kĩlungu kya myaka 16 yu, na tasaanĩw'a mũno kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Director wa transport, o tũneĩ na thĩna ĩngĩ nake mwai mũthelu, wooka ĩngĩ ayasya tĩvetange mota vava. Nĩmekalile nthĩ na nzama ya ĩkanisa ya Cathedral, na ndikũlya, yo andũ aa anene meandĩkwa silikalĩnĩ no mekũatĩĩa, no meũsoma katiba? Nũndũ ndikwona mũndũ ũkwĩtwa director. Ndũtonya ũkaũmbĩa nĩ chairman wa bodaboda nũnekalile nthĩ na mũthembi waneenea stage ya bodaboda vate mũndũ ona ũmwe wa bodaboda. Kwoou kĩkalo kĩu nĩ kĩkalo kya mana, nũndũ vaina stakeholders meeting. We are the stakeholders, andũ ma bodaboda. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masaku. Nĩ mũvea Dan, na twĩuma Ũkamba tũthi kĩsũanĩ. Mũũngamĩi mweũ wa kĩsukĩo kya meli Mombasa, Kenya Ports Authority, Captain William Kipkemboi Ruto, nĩwathana kũthũkũma na kĩthito e ngwatanĩo na athũkũmi ma port vamwe na ene ianda onthe kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi kĩsukĩonĩ kĩĩ nĩwaĩlaa. Ruto anolotilwe nĩ minista mũveanĩ wa ũkui Kipchumba Murkomen mĩthenya ĩna mĩvĩtu, na aneena kavinda kala woosa ovisi, o tondũ Angelina Mose ũkũtũelesya. Ayũtuvĩa athũkũmi ma port, Captain William Ruto nĩwathana kũthũkũma e mwamba na ene ianda onthe. Kyelelo kĩnene ne kũĩkĩĩthya kana port nĩyaĩla. Kwa kĩlungu kĩnene, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa board ya directors, Benjamin Tayari. Sasa naomba mnipatie wakati kidogo tu. Give me some little bit of time. Mnipatie time tu, alafu mimi tutaweza kukaa, baada ya mimi ku familiarize myself na hizi manyumba zingine, ndio sasa tuje tukae. Mimi nitakuwa nimejua sasa kuna nini huko, kuna nini huko, kuna nini. Lakini mambo yenu yote tutakaa chini, tutazungumza na tutasuluhisha. Captain, you have a lot of expectations from these people. Mimi nakuomba pia uzidi kushirikiana na wenzako. Najua kuna wengine ambao walikuwa wanataka hii kazi, ambao mlikuwa mko katika level moja na hawakupata hiyo nafasi. Mimi naomba uwalete karibu, mukae pamoja, na sisi kama directors wakiongozwa na mimi kama mwenyekiti, nitahakikisha kwamba tunakaa pamoja, tunashirikiana. Kavindanĩ kau, Captain Ruto nĩwamenda athũkũmi aa ma port kwĩkĩa kĩthito kĩla maũndũnĩ nĩ kana mavikĩe kũkwata maũseo ta kwongelwa kwa mĩsaala. Mimi najua mko na matarajio mengi sana. Najua kweli. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi, I will never let you down. Lakini lazima tufanye kazi. Mimi, my rallying call is performance. Na nyinyi wote mnanijua. Wewe kama si mchapa kazi, wewe ni adui yangu. Wewe kama ni mchapa kazi, wewe ni rafiki yangu. Mimi kile mi naomba, unajua sisi tunataka mambo mengi. Tunataka mshahara iongezeke kidogo, tunataka ka bonus. Lakini hii ng'ombe hii tusipoichunga na tuilishe, hiyo pesa itapatikana wapi? Na hiyo ng'ombe ni sisi kufanya kazi, kujitolea, to improve performance, tulete biashara, tupate pesa mzuri. Alafu mambo yenu si yatakuwa sawa? Ona ũu wĩ vo, mwene kĩvĩla wa board Benjamin Tayari nĩwaweta kana kũnyuvwa kwa Captain Ruto kũnatwaĩsw'e kwa nzĩa ya wĩthĩanu, vala Captain Ruto athingĩlĩla kana kũnyuvwa kwake kwĩnaumanwa na silikalĩ. Mkiona captain hapa leo, si kwa sababu ya ukabila ama urafiki ama kitu gani. Tulifanya interview ya uwazi na tukahakikisha kwamba tunapata kiongozi yule ambaye ataweza kuendeleza hii bandari. Kwa hivyo, msipatiwe fitina ama nini nini, sisi tulifanya kazi yetu kwa ile hekima ambayo tumepatiwa. Na mimi, from the bottom of my heart, mimi nataka kusema hivi. Mimi sijakuja hapa kulipisha kisasi. Kama kuna mtu alinikosea, nimemsamea. Na kama niliwakosea, mimi naomba msamaha. Captain William Ruto ena ũtũĩka wa myaka mbee wa 20, vala ũnathũkũmaa ta mũũngamĩi mũnene nthĩnĩ wa port ya Kisumu, atanamba kũtw'ĩkĩthw'a mũũngamĩi wa port ya Mombasa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ mũvea Angelina, twĩsonga nĩ kana ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa na kũtangĩĩa mawĩthyũlũlũko ene nthĩ kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o wodinĩ ya Kĩnanie Mathatanĩ ũkamba wa Mũvoko kauntinĩ ya Masakũ nĩmambĩĩisye walany'o wa kũvanda mĩtĩ mbee wa 5,000 nĩ kana kũkitana na ũalyũku wa nzeve ũla ũendee na kwĩkalĩĩla ene nthĩ nthĩ yonthe. Kwĩanana na MCA wa Kĩnanie Mathatanĩ Francis Wambua Kavyũ, nĩ kana kũvikĩĩa vau nĩmenzĩte maima mbee wa 2,500 ma kũvanda mĩtĩ ĩsu mbua yainga na kũalyũla sula wa isio na kwĩtaana ene nthĩ na ũalyũku wa nzeve. Daniel Mwongela nĩwasyokethya na ĩlivoti. MCA wa Kĩnanie Mathatanĩ Francis Kavyũ ndaneena ĩtina wa ĩseso ya kwĩnza maima mbee wa 1,500 ma ũvanda mĩtĩ, nĩwaelesya kana moosie ĩtambya yĩĩ nĩ kenda kũkwata silikalĩ ya katĩ na ĩla ya kaũntĩ mbau nthĩnĩ wa kĩthito kyoo kya ũvanda mĩtĩ na kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Nĩtwoombanĩa vaa na ene nthĩ walany'onĩ wa kũvanda mĩtĩ kũatĩanĩa na mĩtalatala ĩla ĩnenganĩtwe nĩ silikalĩ, na pia kũkwata mbau ĩseso yĩla yambĩĩiw'e nĩ ngavana witũ vaa kaũntinĩ ya Masakũ ya kũvanda mĩtĩ nĩ kana tũsũvĩe mawĩthyũlũlũko maitũ. Na vaa tũũngye oyuyu, twĩ na ene nthĩ nĩtwavikĩa kwĩnza zaidi ya maima 1,500, tũyĩyũmbanĩsya ĩla tũkwata kĩw'ũ mbua yaua, tũvikĩĩe kwĩntha tũivanda mĩtĩ vaa, nũndũ mathara ma kwanangĩka kwa mawĩthyũlũlũko nĩtũmonete, na twenda kwĩntha twĩ mũsitalĩ wa mbee kũsũvĩa kĩsio kĩĩ kitũ. Ĩngĩ ndenda ene nthĩ isionĩ syonthe vaa kaũntinĩ ya Masakũ, na mũno mũno ala ma Kĩnanie Mathatanĩ, kũkwatĩanĩa vamwe nthĩnĩ wa maseso ta aya ma ũvanda mĩtĩ, ndaelesya kana ĩsu noyo nzĩa ĩtonya kũtetheesya kũalyũla myũĩle ya mbua ĩla yĩthĩĩtwe ĩte nzeo kwa myaka ĩtatũ kĩatĩanĩsyo. Nĩtũtargetiĩte kũvanda over 4,000 mĩtĩ vava. So, kentha ve vandũ vakwatĩkana mbeũ, nĩtwavingũa ũthasyo ũsu nĩ kana andũ mavikĩĩe moke matũnenge, na twambĩĩa vava, phase two twĩntha tũithi kĩla mũsyĩ, na nĩtwaumya wĩtano kwa kĩla nyũmba, kĩla mũndũ avande mĩtĩ kwĩanana na myaka ĩla wĩ nayo, nĩ kana wĩthĩe nĩtwasũvĩa mawĩthyũlũlũko maitũ, nĩ kana wĩthĩe o na mbua ĩla tũvikĩĩie tũyona mũnyao kwa ĩvinda yĩasa, nĩtweeka ĩla yĩtawa mitigation, nĩ kana wĩthĩe twasũvĩa kĩsio kitũ. Wĩtano ta ũsu ndumwa nĩ mwene nthĩ ũmwe ũla weevikĩte ĩsesonĩ yĩĩ ya kwĩnza maima asu na kwambĩĩsya walany'o wa ũvanda mĩtĩ, ũla nake wendaa atongoi silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, na mũno mũno mũveanĩ wa maũndũ ma mawĩthyũlũlũko, kũnyaĩĩkya mĩtĩ kwa ene nthĩ ma ũkwati mũnini, nĩ kenda o namo matonye ũkwata ĩvuso ya ũvanda mĩtĩ mĩsyĩ kwoo. Tũkie vaa nũndũ wa kwĩnza maima, tũkwatĩe kĩsio kĩĩ, na tũkĩlye kĩsio kitũ, na tũikĩsiĩa wĩthĩe vai mũndũ ũtonya uma nza akoka osa kĩsio kĩĩ. Nũndũ kĩsio kĩĩ, area yitũ nĩ area mbũmũ, aitwenda wĩthĩe mbua yaua nĩyavikĩa kwĩtha na mĩtĩ ĩseũve. Vaa twĩ nĩtwĩnzĩte maima 1,500, zaidi ya 1,500. Aitũkũlya government ya Wavinya Ndeti ĩtũtetheesye, county government ya Wavinya Ndeti ĩtũtetheesye na mĩtĩ, wĩthĩe nĩtwavikĩa ũvanda mĩtĩ ta zaidi ya 4,000 kana 5,000, wĩthĩe kĩsio kitũ nĩkyetha kĩna environment nzeo. Aitũkũlya stakeholders angĩ ala me area ya Manzoni na vaa Lukenya vonthe, wĩthĩe nĩmavikĩa ũtũtetheesya twĩthe tũtonya ũvanda mĩtĩ kĩsio kitũ kĩseũve. Kumana na ũalyũku wa nzeve ũla ũendee na kũete ũvyũvu na mbua nini, ene nthĩ methĩĩtwe maikũlw'a mavande mĩtĩ kwa wingĩ na kwĩvathana na mũtuo wa ũtema mĩtĩ kĩtumbo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mbee wa kaunti 35 vaa Kenya nivũthũkĩwe nĩ ngie, sinyũ na nyũnyi ila syĩthĩĩtwe iyananga ngetha mĩũndanĩ. Kwĩanana na minista mũveanĩ wa ũĩmi na indo Mithika Linturi, nĩ kana silikalĩ nĩendee na kwĩkĩa mawalany'o onthe ala maĩlĩte kũĩkĩĩthya kana ũsyao wa aĩmi ũinanangwa nĩ nyamũ ii. No, no, so it's agriculture, it's fertilizer. Yes. One, two, three, cut. Okay. The nature of migratory pests being transboundary. No one country alone can deal with migratory pests, including desert locusts. It is because of that realization that DLCO was formed, and now we are nine member countries. And as you are aware, once desert locust and other migratory pests invade, they cause havoc, not only in our agricultural production and agri-food systems, but also in the environment and also the trade. So they affect both agricultural production, environment, and trade. The country right now is facing a serious invasion of the armyworm. Out of the 47 counties, 38 counties in this country are infested with the fall armyworm. My crop protection department has been working day and night to deal with them. We even made specific requests for support from FAO, and I would just want to remind you again, when you find or get to talk to the Director General Kui when he was here, it's an issue that I had also mentioned. Do you know, the little food that we are able to grow right now, because of the adverse effects of climate change, if not properly protected, then you would have very serious problems. Nzama ya ala methĩawa na mamutha me mwanya nĩyanengane livoti yoo ya mbee ĩũlũ wa ũndũ aa methĩawa na mamutha me mwanya matonya kũtetheka. Livoti ĩĩ yĩsisya ũndũ mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ yĩkĩte kĩthito na matunda ala makwatĩkanĩte nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya ala me na mamutha me mwanya nĩmatalĩka ta andũ ala angĩ. We want to urge all departments, all ministries, national governments, the county governments to ensure that we mainstream disability. That is our job, that is our interest as a ministry, and we want to appeal that we do all this as a matter of urgency and as a matter of interest, and we want to say persons with disability have got other abilities. So we should just give them room. We should love them. We should give them space to also contribute to what we do as a country. The appointments that have been done, yes, the ones that are even going to be done, you can watch the space. There are PSs that have been appointed with disability that have disability. Soon, I'm sure we are going to have the CAS, and I'm sure the persons with disabilities will also be accommodated. You have seen the Senate, we have persons with disability. You have seen the National Assembly, we have them. What we only need to improve on are the MCAs in the county governments. We are not doing well there. And we want to streamline that just to ensure that county governments ensure that they have persons with disability within the counties so that they can also lobby for their issues within the county governments. This is a new government. This is a new regime that things have to be done right. We are not going to do things the way they have been done before. So watch the space. We are going to work. Let us be proud that it is only the KK government, that is the Kenya Kwanza, as a political party that signed a disability charter with person with disability. Secondly, during the election of EALA members of parliament, it was only the Kenya Kwanza coalition that fronted a person with disability. Na twĩlika mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana nguthu ĩmwe ya makocha nĩyambĩĩsya maũvundĩsyo me mwanya kwĩ ũmũnthĩ kĩsionĩ kya Buruburu kauntinĩ ya Ilovi, maũvundĩsyo ala meũtwaĩwa kwa ilungu ya mwei ũmwe, na vala makocha 30 ma vaa Kenya makwĩthĩwa maikwata mavalũa kana certificates. We are pursuing our CAF C. It's an exciting moment for us, but for me, especially me, because this is an opportunity that I've always waited for, for quite some time, especially after doing my CAF D a year back. And then, you know, we were out in the cold, and most of us coaches were yearning for this knowledge. So it's quite a brilliant opportunity for many of us to further our coaching knowledge. But me, of course, most especially for me personally, because I have an ambition, you know, to coach all the way to the top, and getting such opportunities is hard. And being some of the few players who've been picked, or maybe some of the few coaches at the grassroots who've been picked, we are only 30 in this course out of many applicants. I mean, we don't take it for granted, because these are moments for us to just be able to learn new things, you know, to be able to learn more about football, because as much as we played football before, there's still a lot of stuff that we still don't know. So for me, I think it's quite a great moment, and we can only thank the federation and everybody who's been involved, because such opportunities are hard to come by, and especially if you look at coaching knowledge at the grassroots, many coaches are looking for that knowledge, and us being some of the few people who have been able to get that opportunity, we are probably looking forward to, you know, learning a lot from it and being able to take whatever we've learned here back to our various teams in the grassroots, you know, the academies we are running, or maybe the clubs that some of us are coaching, so that at least we can share that knowledge and hopefully help also the next generation to come. No, I have to up my standard because I'm taking a big team like Kibera Black Stars, which are playing in super, nini, second tier. And I know from here I'll get the best. And if I put it, apply it in my team, I think my team from Kibera Black Stars will be somewhere greater than the other previous years. I love children, so I believe with the right knowledge and the right equipments, 'cause learning here and the knowledge I get here, I believe is the best equipment I can use out there. Yeah, so one of my biggest expectation here is to learn and walk out of that door the last day a better coach. I take it also as a challenge to challenge my fellow female coaches out there to advance in their coaching skills, yeah, and get their licenses. For maybe one day we will be the women national team head coaches out there. You never know. Na twĩmina nĩ kana mathaũnĩ ma kũsindania kĩkombe kya ligi ya Ũngelesa, EPL, ĩyoo timu